Hi, Mommy Beth. Happy birthday. All I can say is you're such an amazing woman and you have been strong role model for me. On your special day, I wish you all the best. Have a beautiful birthday. Love you. Happy birthday, me. I wish you all the best, good health. God bless you always. Take care and enjoy your day. Hi, Mommy! Happy birthday! Sorry we can't be there. And here are the kids. Say happy birthday to Mommy. Happy birthday, Mom Beth. Happy birthday, Mommy Beth. I love you. I love you. That's that. Hope to see you soon. Bye. It's his birthday. Happy birthday, Mommy Beth. Hi, birthday girl. Wish you all the best. Happy birthday, my dear sister. Happy birthday, Ate. I pray that you're always in a good health and enjoy your day with your family, brothers, sister, friends, and relatives. I hope that you're always in a good health and more candles to blow. I love you. Happy birthday, Mommy Beth. You many happy return of the day. Happy birthday, T. May God bless you always. Happy birthday, ate. Amping sa imong lawas. Ayaw palabig huna-huna kung sa imong gihuna-huna. I love you. Happy birthday. Ate, happy birthday. Ang pingi imong health, ate. Kay kana rayoy puhunan nimo. Ayaw paghuna-una sa bisag unsa. Ang imo ang pingi gyud imong kagalingon, and I love you. Hi sis, good morning. Ninaw kong anak as may panglawas, may panguna-una. Ilabi na sa imong pag-ehersisyo, sa imong pagpanarbaho, na ikaw igahinan sa Ginoo. Ay labi na karon nga sa imong adlaw na tawhan. Ikaw ang ayan magpasalamat ngadto kaniya. Kauban sa imong tibuok banay. Once again, happy birthday sis. Happy birthday, Ate Beth! I wish we could spend your special day together in person, but know that you're in my mind and my heart today and always. Ti, daghang kayong salamat sa imong pag-atiman kanako. Dili lang kanako, ug uban pa sa atong mga igsuon. Nga sukad pa sa gagmay pa kami hangtod nagdagko, hangtod nakahuman. Ug hangtod sa akong pag-abroad usab na naakakanunay nagsuporta kanako. Daghang kayong salamat ti sa imong pagdisiplina ug pagtudlo kanako unsaon pagluto ug pagpanghinlo. Kay gamit kay nako dinhi sa abroad. Daghan gyud kayong salamat ti. Kulang gihangyo kanimo ti, please ang pingi mong lawas paglig-on kanunay. Then I wish you have more birthdays to come. Good luck, good health, and God bless. I love you and I miss you. Hope to see you soon all. Bye. Hi, Mommy! Happy birthday! On behalf of Papa Oro and Mama Ani, kami lang sa mag-greeting sa imo. Happy birthday, me! God bless, more blessings, and baskog lang gid per me. I love you! I love you. Hi, Ate! Happy birthday! I hope you have a great day. Wow, 75? It's not too old though. Hope you have a good one. Bye. Happy 75th birthday, Elizabeth. I hope you have many more and good health. Have a wonderful day celebrating. Love you. Hi, Maricoy. Happy birthday. Enjoy your additional years. More blessings to come. And praying for your good health always. We love you, Maricoy. Miss your day, but you are always in our heart. Kaya namin sa basket. Padulong Mamis, New Jersey. Hindi na namin bus mag-greet sa imo kay. Kung namin time sa balay kay mag-work siya
siya, mag-work ko, di may magkakuha, di may mag-upan. So, di na rin may kuhan sa imo. Great. Happy birthday, Marikoy. April Fools. April Fools. Thanks. Bye-bye. Bye. Happy 75th birthday, my best friend Beth. Enjoy. I miss you. I love you. God bless. Hello, Marikoy. Enjoy lang kayo dyan. Alam ko na party mo na ngayon. Wish you a happiest 75th birthday. And katsako na ako na wala ako dyan. Na I'm really sorry na wala ako. Kaya, ang lamig pa kaya sorry lang sa aking butanan na nag-attend sa akong BFF sa birthday. Enjoy kayo tanan. Tapos, I wish you a happiest 75th birthday. Sana parati kang healthy, tayo parehas ang birthday natin. Halos 1 week lang, kaya kailangan mag-ingat tayo. Marikoy, ikaw talaga ang aking BFF, kaya nang dumating ako dyan, ikaw lang ang unang-una kong kaibigan na nakilala na napakabait. Tinutulungan mo ako sa aking mga problema dyan. Ako lang mag-isa na galing sa Luzon. Kaya ang laki kong pasasalamat sa iyo na ikaw ang nakilala ko na napakabait sa akin. Kung anong mga problema ko dyan, mga kailangan ko, tinutulungan mo ako. Nung nag-shop na ako, hindi ko talaga malilimutan yun, Marikoy. Pinahiram mo akong makina. Tapos parati kang nandyan sa akin, kinakausap mo ako. Napakabait mo talaga sa akin, hindi ko malilimutan. Kaya ikaw ang naging ninang ng akong pangatlo kong anak na dyan ko pinanganak, si Hana. Sabi ko lang sa iyo na hindi kita malilimutan talaga. Ikaw ang aking BFF. Nung pumunta na ako dito sa iyo is binigyan mo ako ng Christmas card na ikaw yun ang nagawa. Alam ko na ginawa mo yun o yun eh. Yung Marikoy, yung Christmas card na yun, alam kong specially handmade yun. Hindi ko alam kung pinagawa mo, pero alam ko talaga na special mo kay ang ganda talaga. Nagugustuhan ko kaya hanggang ngayon tinago ko pa yung Christmas card na yun. Tapos nung umuwi naman ako dyan, hindi mo ako pinapabayaan din. Tuwing birthday natin, nagsasabay tayo dyan sa bahay ng birthday. Kaya, ikaw talaga ang aking BFF, Marikoy. Salamat, Lord, na nakilala kita. Kaya hindi ko malilimutan yun. Kahit nabalik-balikin ko pa na sabihin sa tanan ng mga tao, ikaw ang unang-una kong nakilala dyan. Kaya, Lord, ang laki ng pagkapasalamat ko sa iyo. Na kahit na nung bumalik na ako dyan ngayon, nag-retire na ako, hindi mo pa rin ako nalilimutan. Parati mo akong pinapadalan kung anong makain dyan. Tapos parati tayo magsama sa hataw, sa Zumba. Hindi mo ako nalilimutan. Parati ka may pasalubong sa akin. Salamat talaga, Lord, na binigyan mo ako ng Marikoy na biti na napakabait na hindi ko malilimutan. Okay, bye-bye. I love you all. Mag-enjoy kayo dyan, tanan. Alam ko na dyan kayo lahat ng mga kaibigan ko sa, pati yung mga kamag-anak mong babait din sa akin. Kaya, salamat kaayo sa inyo. Mag-enjoy lang kayo dyan sa birthday ng aking BFF. Thank you very much. God bless you all. Stay safe. Lahat tayo mag-ingat. Thank you. Bye-bye. Happy birthday, Ninang. 75th. What a great milestone. I know you're going to have a wonderful time with your family and friends. Sorry we missed it. We wish we could be there. I know my mom wishes she could be at the party. You ladies always know how to have fun. Take care, and I wish you all the best, and we look forward to celebrating more birthdays with you. Happy 75th birthday,
I hope you have a good birthday and enjoy your food. And if you have a cake, then enjoy it. I wish you a joyful 75th birthday and a wonderful year filled with love, laughter, and good health. I love you, Ma'am Beth, my ninang, my friend, my mom.